آمين سبحانك ربي العلي الأعلى الوهاب الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين إلهي يا ربي إلهي يا ربي إلهي يا ربي ويا ربنا ويا رب العالمين يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا مجيب الدعوات يا رب العالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم اجعل فضائل صلواتك ونوامي بركاتك وشرائف زكواتك ورأفتك ورحمتك وسيدك ورأفتك ورحمتك وسيد المرسلين وإمام المتقين وإمام المجاهدين وخاتم النبيين ورسول رب العالمين قاعد الخير وفاتح البر ونبي الرحمة وسيد الأمة اللهم ابعث مقاما محمودا الذي تزلف به قربه وتقر به عينه يغبطه به الأولون والآخرون اللهم أعظ محمدا سؤله وبلغه مأموله واجعله أول شافع وأول مشفع اللهم أظم برهانه وثق الميزانه وأبلج حجته وارفع في أعلى المقربين درجته اللهم احشرنا في زمرته واجعلنا من أهل شفاعته وأحينا على سنته وتوفنا على ملته وأورضنا حوضه بكأسه غير خزايا ولا نادمين ولا شاقين ولا فاتنين ولا مفتونين آمين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد صلاة تكون لك رضاء ولحقه آداء اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا لنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم قوصم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك
Allahümme ruzukni şehadeten fi sebilik ve ceal mevti fi beled rasulike sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme la teda' lena fi meqamina hâzâ zemben illa gafarta ve la ayben illa seterta ve la hemmen illa farrajta ve la deynen illa kaddayta ve la meridan illa şefeyta ve la mubtelen illa afeyta ve la hakkan illa istahrajta ve la cahilen illa allemta ve la mücahiden fi sebilike illa nasarta ve la veleden illa aslahta ولا زوجا إلا أصلحته ولا زوجة إلا أصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وزرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغف عنا يا كريم واغف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم شو بارك وكتا باشت حبيبي صلى الله عليه وسلم وأصحابي كراما دفعتل يا ربي geldikleri namaz kıldıkları ziyaret ettikleri mübarek Revha Vadisi'nde Habibin sallallahu aleyhi ve sellemin Revha cennet vadilerinden bir vadidir buyurduğu şu mübarek vadide burada ya Rabbi namaz kılan 70 enbiyanın hürmetine, onlar içerisinde Salih aleyhisselamın, Hud aleyhisselamın hürmetine, ya Rabbi burada 70 bin ashabıyla beraber namaz kılan Musa aleyhissalatu vesselamın ve onun hakkıyla tabi olan ümmetlerinin ve dostlarının hürmetine, Allah'ım ahir zamanda inzal edeceğin ve nuzul edecek olan İsa aleyhisselamın, burada ya Rabbi ihrama girecek olan İsa aleyhisselamın ve burada ihrama girecek olan Mehdi aleyhi rıdvanın hürmetine bize son nefeste hüsnü hatimeyle mümin olarak, Müslüman olarak, muvahhid olarak kavuşmayı nasip eyle. Allah'ım şu makamın hürmetine bize de, efradü yerlerimize de, evlatlarımıza da, annelerimize de, karındaşlarımıza da, ağabeylerimize de, yeğenlerimize de, bütün sevdiklerimize de ya Rabbi son nefeste küfürden, kafirlikten, şirkten, müşriklikten, nifaktan, münafıklıktan, Allah'ım bu hallere bir an dahi düşmekten ve bu haller üzere çene kapamaktan sen bizi koru muhafaza eyle. Allah'ım mümin olarak, Müslüman olarak, muvahhid olarak yaşayıp mümin olarak, Müslüman olarak, muvahhid olarak sana kavuşmayı nasip eyle. Allah'ım ölümü bize kolaylaştır ya. Ölümü bize kolaylaştır ya. Ölümün şiddetinden sana sığınırız muhafaza eyle. Kabrin fitnesinden sana sığınırız sen muhafaza eyle. Kabrin sıkmasından sana sığınırız sen muhafaza eyle. Ya Rabbi münkereyn melekleri sorgu sual ettikleri vakit suhuletle ya Rabbi cevap vermeyi en güzel şekilde karşılamayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi mahşerede Habibin sallallahu aleyhi ve sellemin ham sancağı altında haşru cemeyle ya Rabbi. Amin. Avru kevserinden nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek gecede ya Rabbi, şu mübarek mekanın evvelinde ya Rabbi, müsteacele kuyusu, Revha'dan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Bedir'e giderken su içti, namaz kıldı. Bu mübarek mekanları ya Rabbi bize nasip ettin elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin su içti. Ya Rabbi suyu şifalıdır buyurduğu Revha kuyusunda nasip ettin. Allah'ım bunlar senin nimetindir, inamındır, ikramındır. Allah'ım bu nimetini üzerimize tamamlayarak Habibin sallallahu aleyhi ve selleme ikram ettiğin, bahşettiğin, inna a'taynâ kel kevser diye Kur'an-ı Azimuşşan'da vahyettiğin,
Ya Rabbi Kevser havuzunda bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Kevser havuzundan içmeyi nasip eyle. Amin. Allah'ım ondan içip reyyan olmayı nasip amin. Eyle. Susuzluğa kanmayı nasip amin. Eyle. Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim, Ya Rahman Rahim. Şu mübarek mekanda sana yalvaran bütün nebilerin, bütün resullerin, bahusus Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin hatırına, hürmetine umremizi mebrur eyle ya Rabbi. Makbul eyle ya Rabbi. Dualarımızı müstecab eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ayıplarımızı setreyle ya Rabbi. Amellerimizi salih ve makbul eyle ya Rabbi. Dualarımızı müstecab eyle ya Rabbi. Amellerimizi kibirlerden, ucuplardan, riyalardan, sumalardan sen koru muhafaza eyle. Sen bizi ihlasa muvaffak eyle. Her yaptığımız işi senin rızan için yapabilmeye sen bizi muvaffak eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek mekanda Ya Rabbi, Ya Rabbi. Senin rızan için kılıç kuşananlar da şu vakitlerde Ya Rabbi, şu mübarek mekanlarda sana secde ettiler. Ve Ya Rabbi ahir zamanda senin rızan için, dinin için, tevhid için kılıç kuşanacaklar da niceleri Ya Rabbi şu mekanlarda sana Ya Rabbi secde edecekler, sana yönelecekler. İsa Aleyhisselam'ın arkasında, Mehdi Aleyhi Rıdvan'ın arkasında. Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin, Ya Rahman Rahimin. Şarktan garba zillete düştük. Allah'ım burada sana secde eden aziz başlar hürmetine bize izzet nasip eyle. Amin. Ya Rabbi burada sana secde eden aziz olan, yüce olan, heybetli olan, kuvvetli olan. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Hafız kardeşimiz Bedir'de okudu Ya Rabbi. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâu alel kuffâri ruhamâhu beynehum diye tarif ettiğin. O Resul'le beraber olanlar birbirleri arasında oldukça şefkatli ve merhametlidirler. Ya Rabbi kafirlere karşı oldukça şiddetli ve celallidirler. Allah'ın burada mübarek şu mekanda kafire şiddetli olan, mümine ruhamâ-u beyneyim olan şu mübarek insanların kalplerine koyduğu şecaat-i İslamiye'yi ve Ya Rabbi ihvan sevgisini bizim de kalplerimize ilham eyle Ya Rabbi. Amin. İkram eyle Ya Rabbi. Amin. İhsan eyle Ya Rabbi. Amin. Kalplerimizi Ya Rabbi tadhir eyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi şu mübarek mekanda nefse emmare ile olan mücadelede sen bizi galip eyle Ya Rabbi. Amin. Mağlub eyleme Ya Rabbi. Amin. Nefise ve şeytana mağlub eyleme Ya Rabbi. Amin. Onun kibrinden, ucbundan, riyasından, hubbul malından, hubbul riyasetinden tabuta girmeden Ya Rabbi canımızı teslim etmeden önce kurtulmayı nasip eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim. Şu mübarek mekanda Ya Rabbi sana secde eden peygamberlerin, rasullerin, nebilerin, bahusus Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine Suriye'deki mazlum ve müstedaf olan kardeşlerimizi kurtar Ya Rabbi. Amin. Esed zulmünden, Haçlı Şabi zulmünden, İran'ın zulmünden, Rusya'nın zulmünden, Amerika'nın batının zulmünden Kur'anlar var sence malum. Allah'ım Celle Celaluhu oradaki namusları koruyarak amin. Yetimlere Ya Rabbi sahip çıkacak, dullara sahip çıkacak. Ya Rabbi nice ricalleri, nice nisaları, nice hayır sahiplerini ihsan eyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi oraya ehl-i sünnet bir devlet nasip eyle. Ehl-i sünnet bir devleti sen ikame eyle. Amin. Nice tuzak kuranların kurdukları tuzaklar malumdur. Zalimleri birbirine düşür Ya Rabbi. Amin. Zalimleri birbirine kırdır Ya Rabbi. Amin. Adan ehl-i sünnet Müslümanları salimen galimen sen Ya Rabbi çıkar Ya Rabbi. Amin. Ehl-i sünnet Müslümanları aziz eyle Ya Rabbi. Amin. Ehl-i bidatı mekhul eyle Ya Rabbi. Amin. Zelil eyle Ya Rabbi. Amin. Gücünü kuvvetini iptal eyle imha eyle Ya Rabbi. Amin. Ağusuz memleketimizde Ya Rabbi. Mutezileye, müşebbiheye, şiaya, oryantalizme, müsteşriklere ne kadar hizmet eden, bilerek bilmeyerek, kasıtlı ve sehven Ya Rabbi, ne kadar varsa Ya Rabbi, onların kurdukları tuzaklardan ümmetin nesillerini sen koru Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi biz İmam Maturdi Hazretlerimizin, İmam Eşari Hazretlerinin, Ehl-i Sünnet Akaid büyüklerinin ve fıkıh büyüklerinin talebesi olmaktan ayırma Ya Rabbi. Amin. Nesillerimiz de onlara talebe eyle Ya Rabbi. Amin. Ehl-i Sünnet'e talebe eyle Ya Rabbi. Amin. Zürriyetimizden de bir kafir, bir müşrik, bir münafık, bir Ya Rabbi mübtedi, bidatçı çıkarma Ya Rabbi. Amin. Zürriyetlerimize salih ve salihattan eyle Ya Rabbi. Amin. Allah'ım şu mübarek mekanda sana Ya Rabbi secde eden, sana dua eden Resullerin, bahusus Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine tekkemiz İsmail ağamızı, başta sevgili mürşidimiz Efendi Hazretlerimizi, onun tesis ettiği bütün medreseleri, bütün sohbet meclislerini, kız erkek bütün medreselerimizi, okuyanlarımızı, okutanlarımızı sen koru muhafaza eyle. Amin. Hıfzı himaye eyle. Amin. Ya Rabbi sayılarını müjdat eyle. Amin. İhlaslarını ziyade eyle. Amin. Okutmak ve okutmak cihetinden ziyade hevesler nasip eyle. Amin. Ya Rabbi
her birerlerine alimine alimat, amiline amilat, muhlisine muhlisat eyle. Amin. Nice ya Rabbi fetihleri o hocaların vesilesiyle bize ikram eyle. Amin. Ya Rabbi her bir okuyanlarımıza şuur ihsan eyle. Amin. Şuuru, Kur'an şuuru, iman şuuru, İslam şuuru nasip eyle ya Rabbi. Amin. Yeniden emri bil maruf ve nehy anil münker ayağa kaldır ya Rabbi. Amin. Emri bil maruf erlerini, ricallerini, nisalarını ayağa kaldır ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi şuradan Medine-i Münevvere hayırla vasıl olmayı. Amin. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna tertemiz çıkabilmeyi nasip eyle. Amin. Her kim kabrimi ziyaret ederse şefaatim ona vacip olur. Hadis-i şerifin sırrına mazhar olacak ziyaretler nasip eyle. Amin. Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin kamil muhabbetini tahsil etmemize vesile olacak ziyaretler nasip eyle. Amin. Allah'ım 8 günlük vakitlerimizin günlerini, gecelerini bereketle eyle. Amin. Bereketle eyle. Amin. Nice hayırları kazanmamıza vesile eyle. Amin. Kaplarımızı doldur ya Rabbi. Amin. Manevi kaplarımızı doldur ya Rabbi. Amin. Boş geri çevirme ya Rabbi. Amin. Boş geri döndürme ya Rabbi. Amin. İstanbul'a elimiz boş döndürme ya Rabbi. Amin. Allah'ım bizi hidayet bakımından da bu topraklarda artır ya Rabbi. Amin. Bizi hakka hidayet eyle ya Rabbi. Amin. Hidayet bakımından ziyade eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Kehf suresinde Eshab-ı Kehf. Rabbena atina min ledünke rahmeten ve heyyi' lena min emrina reşeda diye mağara içinde, çaresizlikler içerisinde sana yalvardıklarında, ya Rabbi sana hicret ettiklerinde, sana kaçtıklarında onlar bir avuç İsa Aleyhisselam'ın müminleri olan gençlerdi Allah'ım. Sen onlar hakkında Kur'an-ı Azimuşşan'da onlar Rablerine iman etmiş olan gençlerdi. Biz de onları hidayet bakımından arttırdık buyuruyorsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi, biz de ahir zamanın her türlü fitnesinin ayyuka çıktığı bir beldeden, İstanbul'dan içkinin, kumarın, zinanın, fuhşiyatın, her türlü münkeratın, her türlü şehavatın yaygınlaştığı, yaşandığı, yaşatıldığı, alenileştiği, Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in evlerine, ocaklarına fuhşiyatın ve münkeratın sokulduğu bir coğrafyadan Ya Rabbi Medine'ye gidiyoruz. Mekke-i Mükerreme'den Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme gidiyoruz. Biz Habibi sallallahu aleyhi ve sellemin ya Rabbi gençleriyiz. Ümmeti Muhammed'in gençleriyiz. Allah'ım sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bütün bu fuhşiyattan, münkerattan, Dekkanus'tan sığınan Eshab-ı Kehf gibi sana sığınarak yalvarıyoruz. Allah'ım bizleri de hidayet bakımından ziyade eyle ya Rabbi. Amin. Bizleri de hidayet bakımından ziyade eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Kur'an-ı Azimuşşan'da methettiğin, onlar Rablerine iman etmiş olan gençlerdi dediğin o Eshab-ı Kehf gibi Habibin sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş ve ona teslim olmuş olan gençlerden olmayı bize nasip eyle. Amin. Onlar arasına idhal eyle. Amin. Allah'ım Kur'an-ı Azimuşşan'da Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ diye Eshab-ı Kiram'dan bahsediyorsun. Ya Rabbi senin davetçin Muhammed aleyhissalatu vesselam onları çağırdığında onlar hiç tereddüt etmeksizin Rabbim Allah dediler, dinim İslam dediler. O davetçinin davetine koştular, icabet ettiler. Her şeylerle teslim oldular. Arkasından sana yalvardılar, dua ettiler. Ya Rabbi dediler, bizim günahlarımızı affeyle, günahlarımıza kefaret nasip eyle. Allah'ım biz de Habibin sallallahu aleyhi ve sellemin ya Rabbi ahir zamanda gücümüz yettiği kadarıyla sünnet davetine icabet etmeye gayret edenlerdeniz. Hanım bacılarımız, ya Rabbi Habibullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı olan Fatıma-tü Zehra'nın, Ayşetül Hümeyra'nın, Ezvac-ı Mutahharat annelerimizin terk edilen ya Rabbi çarşafı şerifini yaşayanları da, onun yolunu yaşatanları da şu gariplik zamanında garip olmayı, gureba olmayı tercih edip de şu mübarek din-i mübin İslam'ı yaşamaya çalışanları da ya Rabbi biz de Habibinin bütün davetine hakkıyla icabet edemesek de onun davetine icabet ederek bu mübarek yola düştük ya Rabbi. Bizim de günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Amin. Ayıplarımızı setreyle ya Rabbi. Amin. Kusurlarımızı mağfiret eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi günahlara karşı kalplerimize ikrahlık ve soğukluk nasip eyle. Amin. Ne kadar sevmediğin, razı olmadığın şeylerin sevgisi varsa kalbimizden ihraç eyle ya Rabbi. Amin. Ne kadar sevdiğin, razı olduğun şeylerin sevgisi varsa kalplerimize idhal eyle ya Rabbi. Amin. Sevmediğin, razı olmadıklarını da bize sevdirme ya Rabbi. Amin. Sevdiklerini sevdir, sevmediklerini sevdirme ya Rabbi. Amin. Razı olduklarından razı oldur, razı olmadıklarından razı oldurma ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi kalbimizde bir kafir, bir müşrik, bir münafık sevgisi bırakma ya Rabbi. Amin. Amin diyen kardeşlerimizi da ya Rabbi dualarının emanetçileri olan dergah kardeşlerini de hacca ve umreye gidenler o gittikleri beldelerin elçileridir. Ya Rabbi bütün dergah kardeşlerimizin, ağabeylerimizin, hocalarımızın bu kardeşler elçileridir.
Allah'ım bu kardeşlerimizi de, elçilik ettikleri bütün ağabeylerini, kardeşlerini de ya Rabbi razı olduğun yolda cem eyle ya Rabbi. Amin. Muhabbetimizi müzdat eyle ya Rabbi. Amin. Sevgimizi müzdat eyle ya Rabbi. Amin. Hizmetimizi müzdat eyle ya Rabbi. Amin. Bütün İstanbul'a ya Rabbi, bütün bu Kur'an'ın sünnetin nurunu yayma gayreti, aşkını, azmini bize ihsan eyle. Amin. Yeniden sen bizi uyandır ya Rabbi. Amin. Yeniden emri bil maruf ve nehyan münker ayağa kaldır ya Rabbi. Amin. Allah'ım bize de dua emanet eden nice analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ihvanımız, sence malumdur ne hayırlı muratları varsa, ne istekleri varsa, ne talepleri varsa sen inam-ı ikram eyle. Amin. Dualarını müstecab eyle. Amin. Ya Rabbi muratlarını ben murad eyle. Amin. Hastalıklarımıza ve hastalıklarına şifa ihsan eyle. Dertlerine deva ihsan eyle. Borçlarına eda ihsan eyle. Amin. Şu mübarek mekanda sana secde eden ya Rabbi bütün Resullerin, bütün Nebilerin, Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabının hürmetine, duaları müstecab olan ya Rabbi sevdiğin, razı olduğun kulların hürmetine, seni seven ve seni sevdiklerin hürmetine, Allah'ım sevgili mürşidimiz Mahmud Efendi Hazretlerinin bedenine sıhhat ve afiyet nasip eyle. Amin. Üç kuvvet ihsan eyle. Amin. Ömrünü müzdat eyle. Amin. Yokluğunu bize gösterme ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi fevkatte cellere mazhar eyle. Amin. Allah'ım gözünden, gönlünden, düşmekten cümlemizi koru muhafız eyle. Amin. Ya Rabbi tabut gününe kadar yoluna ihlasla hizmetçi eyle ya Rabbi. Amin. Karşılıksız hizmet eden, ihlaslı kulların gibi hizmet edenlerden eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım şu ahir zamanda dinin garip zamanında din-i mübin İslam'ın işleyen çarkına bir çomak olmaktan bizi koru muhafız eyle. Amin. İhvana buğz etmekten koru muhafız eyle. Amin. Fitne çıkarmaktan koru muhafız eyle. Amin. Cemiyetin ve cemaatin içerisine fitne sokmaktan muhafız eyle. Amin. Sokanların şerrinden dergahlarımızı emin eyle. Amin. Kardeşlerimizi emin eyle. Amin. Kardeşliğimizi emin eyle. Amin. Hizmetlerimizi emin eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Kıyamlerimizi kıymetli adam, merhum Said Altun biz hocamızın ismini taşıyan derneğimizi, onların yaptığı bütün hizmetleri İstanbul'daki, Türkiye'deki, yurt dışındaki, Hatay'daki, İdlib'deki, Suriye'deki bütün hizmetlerini mübarek eyle ya Rabbi. Amin. Bereketli eyle ya Rabbi. Amin. İhlası muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Yardım eden kardeşlerimizi sumalardan, riyalardan koru muhafız eyle. Amin. Amellerin ihlası muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Daha nice hizmetler nasip eyle. Amin. Bütün bu hizmetleri ya Rabbi kıymetli adam hocamız hakkında sadakayı cariye eyle. Amin. Amel defterini kabrinde ya Rabbi kıyamet sabahına kadar kapatmayacak işler yapmayı ve nesiller yetiştirebilmeyi nasip eyle. Amin. Allah'ım bağusuz ya Rabbi Haydar Mahallesi'ndeki medresemizde bu işte gayret gösteren başta Furkan hocamızı muvaffak eyle. Amin. Onunla birlikteki bütün hocalarımızı muvaffak eyle. Amin. Ya Rabbi o bütün talebeleri razı olduğun şekilde yetiştirebilmeye sen bizi muvaffak eyle. Amin. Bir tanesini zayi ettirme ya Rabbi. Amin. Her birerlerini mücahit eyle ya Rabbi. Amin. Ricalullah eyle ya Rabbi. Amin. Senin yolunun ricali eyle ya Rabbi. Amin. Yolunda mücahede erleri yetiştirebilmek nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi yolunda ilim, amel, ihlasla bir nesli yetiştirebilmeyi sen bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi her bir kardeşlerimiz hafızlıklarını ve Arapçalarını ve ilm-i irfanlar itmam ederek, fıkıh, siyer, hadis ve tefsir ilimlerini itmam ederek ve ilimleriyle amel ederek bu ilimleri ya Rabbi bütün çevrelerine ve ülkemize ve dünyaya neşretmelerine sen muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen kardeşlerimizin de hususi dünya ve uhrevi ne hacatları varsa, ne istekleri varsa, ne talepleri varsa, ne duaları varsa sence malumdur. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Her birerlerimizin lisanlarının hayırlı dualara muvaffak eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım yaşadığımız sürece tabut gününe kadar bizi duadan aciz bırakma. Amin. Sana yalvarmaktan aciz bırakma. Amin. Senden istemekten aciz bırakma. Amin. İstemekten usandırma ya Rabbi. Amin. Bıktırma ya Rabbi. Amin. Hep senin kapından istemeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Hep senin kapına el açıp yalvarmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Furkan suresinde sizin duanız olmasaydı Allah size ne diye değer versin buyurduğun ayetlerinde kızdığın, tenkit ettiğin, gazap ettiğin kullarından bizi yapma ya Rabbi. Amin. Dua edip de tezellül eden kullarından eyle. Amin. Boyun kırıp da ya Rabbi kabul ettiğin kullarından eyle ya Rabbi. Amin, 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 amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azaben nar. Allah'ım, Allah'ım. Habibim buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Mehdi aleyhi rıdvan da, İsa aleyhisselam da buradan lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek ihrama girip de ya Rabbi umre yapacaklar, hac yapacaklar, Kabe-i Muazzama'ya vasıl olacaklar. Allah'ım yaşarsak asker olmayı nasip eyle. Amin. Ulaşamazsak nesillerimizden onlara ulaşıp da ittiba edecek,
onlara beyat edecek, onlarla birlikte ya Rabbi yoluna mücadele, mücahede edecek nesiller yetiştirebilmeyi sen bize nasip eyle. Amin. Amin, amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira. Velhamdülillahi Rabbena ve ya Rabbel alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha. Ma salavatullahi ve sallallahu aleyhi ve sellem.